Адыгэ ныпыр мэпсалъэ, мэхасэри мэхабзэ. Сыщхъуантӏэурэ адыгэ хэкужьым сринэщэнэщ. Сыщхъуантӏагъэмэ, гъащӏэм, гъатхэм, щӏалэгъуэм, бэгъуэным сыхуонэщэнэ. Бжыгъэ гъэнэхуаурэ пщыкӏутӏыр ӏэпкълъэпкъ зэкӏуж узыншэм и нэщэнэщ. Си вагъуэ пщыкӏутӏырщи, адыгэ лъэпкъыщхьэр зэдэурэ зэкӏужу щыӏэным и нэщэнэщ. Хабзэ гъэнэхуаурэ си щырамэ, уэщӏым и мафӏэ жылэм, жьы жылэм, псы жылэм я нэщэнэщ. Шабзэмэ, адыгэ лӏыхъущхьэм и нэщэнэфӏщи, си шабзэшищыр хуитыныгъэм, захуагъэм, щыпкъагъэм я нэщэнэщ. Дыщэурэ си дыщафэ зэрылъэр дыгъэм, нэхугъэм, лъэщыгъэм я пкъыдэщӏ-фэдэщӏи. Адыгэ уэркъыу зи цӏэр лъагэм Зэхэфхмэ и цӏэр фыкъэтэдж, Аращ зи фӏыщӏэр ди адыгэм, Ди щӏыхьыр хъуащи мыкӏуэдын. Адыгэ уэркъыр мыпсэлъащэ, Жиӏам епцӏыжу имыхьэл, Сабийм цӏыхубзым хуэӏущабэт, И бийм хуэзамэ бийр къемыл. И ӏэщэ-фащэр адыгэшыр, Мы дуней псом къаригъэщӏат, И нэмыс лъагэу псом щигъафӏэр, Жыр къабзэм хуэдэу къигъэнат. И нэмыс лъагэу псом щигъафӏэр, Лъы ӏэмпӏи щӏэту къимытын. Ди адыгэ джэгуакӏуэжьу Хьэхъупащӏэхэ Амырхъан и лъэужь зымыгъэкӏуэдыжхэу Хьэхъупащӏэхэ Амырхъанрэ Астемыррэ ину ӏэгу дыхуевгъауэ. Фӏохъус гуапэ фыдох дэтхэнэ зы мы пшыхьым къеблэгъахэми. Икъукӏэ гуапэщ, икъукӏэ мы пшыхьым фыкъызэрыкӏуа, фыкъызэрекӏуэлӏар. Фэ фи мызакъуэу дэри егъэлеяуэ ди гуапэ хъуащ. Нобэ дэ дгъафӏэр, нобэ дгъэфӏэрафӏэр ди адыгэ ныпэр аращ. Пэжщ, гуауи илъэгъуащ, гуфӏэгъуи илъэгъуащ. Мы ди щхьэгум щыуфафэ нып щхъуантӏэр умыгъафӏэмэ, сыт-тӏэ бгъэфӏэнур? Нобэ дгъэфӏэжыну дыкъыщыкӏуакӏэ, ди щхьэ пщӏэ хуэтщӏыжуращ, ди адыгэ лъэпкъ пщӏэ хуэтщӏыжуращи, Тхьэм фигъэпсэу. Пэжым фыхуеймэ, адрей гъэм тӏэкӏу къекӏуэкӏахэм щхьа дыгузавэт, цӏыху къемыкӏуэлӏэнкӏэ. Цӏыху къэмыкӏуэмэ, дауикӏ, уи гури мэгухэ, икӏи укърегъэкӏуэт. Ауэ нобэ нэрылъагъу тщыхъуащ мы зал цӏыкӏум щӏэхуэн хуэдиз къэкӏуэнура къыщӏэкӏынщ жытӏэри тедухуати, фи фӏэщ хъунумэ, мыкӏэ ущӏэплъымэ, цӏыхур щӏэмыхуэжу къыщӏыхьэну хуейуэ ахуэдэщи. Абы дегъэгуфӏэ, иджи къытхуэвгъэгъу вжетӏынщи, етӏанэгъэ пӏалъэ Тхьэм жиӏэмэ дгъэзэкӏуэжынщи, нэхъ утыкушхуэ де мы ӏуэхур щыдгъэзэщӏэнщ. Тхьэм фигъэпсэу иджыри зэ фыкъызэрекӏуэлӏам теухуауэ. Щӏым лъапэ махуэ тричам, гъащӏэ алъпжэру ар мэшэс, лӏыпӏэ иувэу зричам, аргуэру къалъхур зы шэрджэс. Черкес къэфакӏуэ гуп. Ес къэфакӏуэ гуп. Гур хэзыгъахъуэу. Ди щӏалэгъуалэр зэрымыкӏуэдымкӏэ, хабзэмрэ къафэмрэ бзэмрэ зэрамыгъэкӏуэдымкӏэ и нэщэнэщ мис мы къэфакӏуэ гупыр. Я унафэщӏри Бжьыхьэлӏхэ Замирщ. Ину ӏэгу тхуевгъауэ. Иджы дыдэ псоми флъэгъуа къыщӏэкӏынщ федеральнэ каналымкӏэ, НТВ-мкӏэ зэпеуэм хэтахэщ, егъэлеяуэ дэри дагъэгушхуащ. Гушхуэныгъэ Тхьэм къывит. Къэбэрдеишхуэу уэркъышхуэ жылэ жаӏэу щытащ. Иджыпсту мы утыкум къихьэну къэбэрдей гупым ягъэзэщӏэнур Си Къэбэрдей жыхуиӏэ уэрэдыращ, зыгъэзащӏэр Гъукӏэхэ Ислъамщ. Евгъэблагъэ. Сэлам гуапэ псоми фызох. Ди адыгэ ныпым и напэр, и пщӏэр зымыгъэкӏуэдыжын лъэпкъ Тхьэм дищӏхэ дэтхэнэ зыри. Гум къиӏукӏыр си уэрэду сыщопсэу и гуащ. Си хэку дыщэу, си хэку уардэу берычэт мыгуащ. Кавказышхуэм укъыщоблэ, дыгъэ нуру Къэбэрдей, зы щымыӏэ уэ пхуэзгъадэ уей. Кавказышхуэм укъыщоблэ, дыгъэ нуру Къэбэрдей, зы щымыӏэ уэ пхуэзгъадэ уей. Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэ уей. Щыбзэрабзэ дэнкӏи пшынэ псэу си Къэбэрдей. Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэ уей. Щыбзэрабзэу дэнкӏи пшынэ псэу си Къэбэрдей. Епсэ! Уамыржи! Адэжь лъахэу си хэку дахэр си псэм уэ ухэтщ. Си анэбзэу адыгэбзэр си бзэр щисурытщ. Уэ псалъэр къыщӏэзгъалъэу сыпхуоусэ Къэбэрдей, си щӏыналъэ, си псэ, си дуней. Уэ псалъэр къыщӏэзгъалъэу сыпхуоусэ Къэбэрдей, си щӏыналъэ, си псэ, си дуней. Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэ уей. Щыбзэрабзэу дэнкӏи пшынэ псэу си Къэбэрдей. Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэ уей. Щыбзэрабзэу дэнкӏи пшынэ псэу си Къэбэрдей. Адыгэщӏынэр ӏэпихыу нурыр къыщхьэщех. Хьэщӏэ къакӏуэмэ дихьэхыу хабзэ зэӏэпах. Си хэкужьыр ижь къыщӏихум сыт нэхъыфӏыр мы дунейм, уи псынэпсым ӏэфӏкӏэ сефэу уей. Си хэкужьым ижь къыщӏихум сыт нэхъыфӏыр мы дунейм, уи псынэпсым ӏэфӏкӏэ сефэу уей. Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэ уей. Щыбзэрабзэу дэнкӏи пшынэ псэу си Къэбэрдей. Гъэбзэрабзэ адыгэбзэр лъэпкъ дахащэ уей. Щыбзэрабзэу дэнкӏи пшынэ псэу си Къэбэрдей. пшынэр псэм сигъагъэрэ. Гъукӏэхэ Ислъам, Къэбэрдей джэгуакӏуэ гуп. Адыгэпсэ. Нтӏэ, зэрыфщӏэжщи, куэд мыщӏу, моуэ мазэ бжыгъэ гуэркӏэ узэӏэбэкӏмэ, гуауэ гуэрхэри тлъэгъуащ мыкӏэ Тырку щӏыналъэмкӏэ адыгэ ис Джылахъстэней жылэ жыпӏэми къебжэкӏ куэд къыпхуебжэкӏынущ, ауэ егъэлеяуэ адыгэм гузэвэгъуэшхуэ хэхуауэ абы адыгэ дэсхьэ, дэри дригузавэу дыкъекӏуэкӏащ. Къэхъунри, къэщӏынри, гузэвэгъуэри, псори абы ирикӏуауэ Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Ар щӏыжысӏэн хуейм и щхьэусыгъуэр адыгэу мы Къэбэрдейм исри, адыгэу мы адкӏэ-мыдкӏэ уплъэми, къуэладжэ дэсхэми, псори зэдайу, зы хъури, зым адрейм щӏэгъэкъуэн хуэхъурэ дадэӏэпыкъуфащ. Абы сыт къикӏыр? Гуауэ диӏэми, гуфӏэгъуэ диӏэми дызэрыӏыгъыу дызэрыщытращи, Тхьэм дызыкъуимыгъэху. Нобэ гуфӏэгъуэкӏэ дыкъежьащи, фи унагъуэ фыкъыдэкӏын хуеймэ, гуфӏэгъуэкӏэ куэдрэ Тхьэм фыкъыдигъэкӏ. Зы хасэ дыхъури, дызыгурыӏуэу а ӏуэхур тщӏэкӏащи, ауэдэ ӏуэхукӏэ дызыщӏэмыупщӏэну, дыхасэрэ джэгушхуэр зыӏутхэрэ махуэшхуэ джэгу тщӏыуэ, дыгуфӏэу, дыджэгуу, дыкъафэу, дыхъуахъуэу, ди нэхъыжьхэр къытщхьэщыту, ди нэхъыщӏэхэр къыддэплъейуэ Тхьэм дигъэпсэу. Адыгэ хасэ жыхуиӏэ уэрэдымкӏэ зыкъыхуегъазэ Тхьэкӏумащӏэхэ Аслъэн. Тхьэкӏумэпсэу, Тимур. Псалъэ гуапэ фызот псоми. Еучи! Хоп! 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 Хэкужьым къикӏыу сэлам гуапэ дэ фыдох. Ди жьэгужь мафӏэр нобэ фэркӏэ зэӏудох. Мы хы фӏыцӏэжьыр ди зэхуакум щымамырщ. Уэрэду вжетӏэм псалъэу щӏэлъыр псэм и фӏырщ. Мы хы фӏыцӏэжьыр ди зэхуакум щымамырщ. Уэрэду вжетӏэм псалъэу щӏэлъыр псэм и фӏырщ. Адыгэ хасэ, лъэпкъым и нэм псэм и щӏасэ. Адыгэ хасэ, адыгэлӏ и бын щегъасэ. Адыгэ хасэм зэхуешэс бжэӏупэ джэгу. Адыгэу зыкъэзыбжыр феуэ ину ӏэгу. ӏэгур жи! Е! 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 Зы лъэпкъым и псэр ди къежьапӏэу дэ допсэу. Дыщикъухьами дримыкъуу дуней псом. Ди щӏалэгъуалэр адыгэбзэкӏэ псэлъэху. Адыгэ псор псэунущ тепсэу дыгъэнэху. Ди щӏалэгъуалэр адыгэбзэкӏэ псэлъэху. Адыгэ псор псэунущ тепсэу дыгъэнэху. Адыгэ хасэ, лъэпкъым и нэм псэм и щӏасэ. Адыгэ хасэ, адыгэлӏ и бын щегъасэ. Адыгэ хасэм зэхуешэс бжэӏупэ джэгу. Адыгэу зыкъэзыбжыр феуэ ину ӏэгу. ӏэгур! Адыгэ хасэм хабзэ дахэр къыщокӏуэкӏ. Ди щӏалэгъуалэм щагъэлъагъуэ я зэфӏэкӏ. Хэкужь щӏыналъэм къыщедгъажьэм зы джэгущ. Ди жьантӏэм дэсу къытхуогуфӏэ ди нэхъыжь. Хэкужь щӏыналъэм къыщедгъажьэм зы джэгущ. Ди жьантӏэм дэсу къытхуогуфӏэ ди нэхъыжь. Адыгэ хасэ, лъэпкъым и нэм псэм и щӏасэ. Адыгэ хасэ, адыгэлӏ и бын щегъасэ. Адыгэ хасэм зэхуешэс бжэӏупэ джэгу. Адыгэу зыкъэзыбжыр феуэ ину ӏэгу. Еуэ, адыгэ! ӏэгур жи! Адыгэ хасэ, хасэ, лъэпкъым и нэпсэм и щӏасэ, Адыгэ хасэ, адыгэлӏ и бын щегъасэ, Адыгэ хасэм зэхуешэс бжэӏупэ джэгу, Адыгэу зыкъэзыбжыр феуэ ину ӏэгу. Адыгэ хасэ, лъэпкъым и нэпсэм и щӏасэ, Адыгэ хасэ, адыгэлӏ и бын щегъасэ, Адыгэ хасэм зэхуешэс бжэӏупэ джэгу, Адыгэу зыкъэзыбжыр феуэ ину ӏэгу. Тхьэм фигъэпсэу, узыншагъэ быдэ дэтхэнэ зыми Тхьэм къывит, мис мы ди щӏэблэ цӏыкӏухэм я гуфӏэгъуэу Тхьэм дигъэлъагъу, адыгэ лъэпкъыр сытым дей щыӏэну Тхьэм къыщӏигъэкӏ. Икӏи дыщыӏэщ, икӏи дыщыӏэнущ. Мыкӏэ къыпыдощэ ди гуапэу. Мэремыкъуэхэ Резуан, фи ӏэгуауэр нэхъ ину къедвгъэгъэблагъэ. Еблагъэ, Дев. Тхьэм уигъэпсэу, Аслъэн. Хьэгумащӏэ Аслъэн. Псоми сэлам гуапэ фызох, ину сынывохъуэхъу. Гугъэр дамэщ, напэр къабзэщ, упэжамэ, щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Теткъым дунейм щыӏэу цӏыху жан, гукӏи псэкӏи зэӏумыхам, зы псалъэ гуапи къэзымыӏуэта, зи гугъэ къабзи зымыгъэхьэзыра, зы псалъэ гуапи къэзымыӏуэта, зи гугъэ къабзи зымыгъэхьэзыра. Хабзэр набдзэщ, гугъэр дамэщ, напэр къабзэщ, упэжамэ, щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Махуэхэр макӏуэ, псалъэри хощӏ, лъабжьэ зимыӏэм и къуэпсым щощӏ. Псыбланэ гъуэгур псэм зэхищӏам, арщ уи ныбжьэгъухэм укъагъэпэжам. Псыбланэ гъуэгур псэм зэхищӏам, арщ уи ныбжьэгъухэр пэжу бгъэдэтам. Хабзэр набдзэщ, гугъэр дамэщ, напэр къабзэщ, упэжамэ, щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Щапхъэр уи адэщ, анэр бзэ ӏэфӏщ, мы дуней нэхур зыфӏэфӏыр уэрщ. Хэкури хабзэри зэдэтӏыгъынщ, уи лъабжьэр быдэмэ уи къуэпсыр инщ. Хэкури хабзэри зэдэтӏыгъынщ, уи лъабжьэр быдэмэ уи къуэпсыр инщ. Хабзэр набдзэщ, гугъэр дамэщ, напэр къабзэщ, упэжамэ, щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Щӏалэ щыпкъэхэр дунейм щыкуэдщ, хъыджэбз фӏэрафӏэхэр я ӏэпэгъущ. Тхьэм фигъэпсэу, ди хабзэр, ди нэмысым, ди щӏалэгъуалэм яхэлъу, яхэмыкӏыу, ди нэхъыжьым пщӏэ яхуэтщӏу куэдрэ гуфӏэгъуэкӏэ Тхьэм дызыхуигъазэ. Адэкӏэ си гуапэ утыкур хуит хузощӏ Иуанхэ Битӏал. Егуауэшхуэ. Тхьэм уигъэпсэу, Резуан. Псоми сэлам гуапэ фызох. Нобэ хуэдэ махуэ лъапӏэ куэд ди лъэпкъым узыншэу къригъэхьэн Тхьэм тхуищӏ. Адэжь макъамэм сыщӏэдэӏуми. Къысхуеӏуэтэжыр тхыдэ гъуэгуи, Ар къыдэӏукӏмэ си жьэгум, Сыкъыщыдофэр сщӏыуэ джэгуи. Зэрызэхэсхыу сэ а макъыр си лъэпкъ ӏумахуэм Сыдожьури си гум къоӏукӏыр шылъэ макъыр гущӏэм къыщозу. Ей-ей, зэрызэхэсхыу сэ а макъыр си лъэпкъ ӏумахуэм Сыдожьури си гум къоӏукӏыр шылъэ макъыр гущӏэм къыщозу. И макъ зэхэсхым шыкӏэпшынэм Си нэгу къыщӏохьэ лӏыхъужь куэди. Сытыр и махуэ уэрэдыншэм, Ар ӏэщӏыб зыщӏым лъэпкъыу кӏуэдыр. Зэрызэхэсхыу сэ а макъыр си лъэпкъ ӏумахуэм Сыдожьури си гум къоӏукӏыр шылъэ макъыр гущӏэм къыщозу. Ей-ей, зэрызэхэсхыу сэ а макъыр си лъэпкъ ӏумахуэм Сыдожьури си гум къоӏукӏыр шылъэ макъыр гущӏэм къыщозу. Зэрызэхэсхыу сэ а макъыр си лъэпкъ ӏумахуэм Сыдожьури си гум къоӏукӏыр шылъэ макъыр гущӏэм къыщозу. Ей-ей, зэрызэхэсхыу сэ а макъыр си лъэпкъ ӏумахуэм Сыдожьури си гум къоӏукӏыр шылъэ макъыр гущӏэм къыщозу. Тхьэм фигъэпсэу. Ди лъэпкъыр багъуэу куэдрэ Тхьэм дигъэузыншэ. Упсэу, упсэу, Тхьэм уигъэузыншэ, Бетӏал. Уи адэ къимыгъэщӏа Тхьэм къуигъэгъащӏэ, егъэлеяуэ дыбогъэгушхуэ. ӏэгуауэ ин макъкӏэ идгъэкӏыжынщ, Бетӏал. Нтӏэ, уи лъэ щӏэзыгъэкӏыр сыт? Утыкум укъизыгъэхьэр сыт, узыгъэгушхуэр сыт? Дауикӏ, ди пшыналъэр аращ. Си гуапэу къызогъэблагъэ Къуэдзхэ Залым. Къуэдзхэ Залым. Къэфакӏуэ гуп Нэмыс, зэ моуэ уимыкӏыж, моуэ уимыкӏыж. Я унафэщӏыр Шыкӏэхьэщӏэхэ Русланрэ Марьянэрэщ. Къэфакӏуэ гуп итаращ жыхуэсӏэри, моуэ ӏэгуауэ макъыр хуэдвгъэӏэт. Мы щӏалэр адыгэгу, адыгэпсу щытщ. Ауэ адыгэ ӏуэху гуэр зыхихамэ, ипэ дыдэ иуву къыбдэӏэпыкъухэм щыщщ. Пшынэ сӏыгъым пшынэкӏэ, пшынэ сымыӏыгъмэ, къарукӏэ, гулъытэкӏэ сэбэп щхьэпэ сыфхуэхъунщ, жери сытым дежи догъуэтри, Тхьэм утхуигъэпсэу. Абы нэмыщӏ гукъэкӏрэ гулъытэрэ зыхэлъ хуэдэщ. Нобэ мы ди пшыхьым кърихьэлӏащ псоми пщӏэ хуэтщӏу, пшынауэ ӏэзэу. И пшынэ макъым, дауикӏ, куэд къыдэфащ, куэдым я лъэ щӏагъэкӏащ и пшынэ макъымкӏэ. Къуэдзхэ Абубэчыр. Нобэ и махуэщи, дыхуохъуахъуэ. ӏэгуауэ макъыр хуэдвгъэӏэт, кхъыӏэ хъунумэ, къытхуеблагъэ Абубэчыр. Моуэ къытхудэкӏуей, кхъыӏэ, дынолъэӏу. Укъыдэкӏуеифынщ. Зигъэщӏагъуэ щхьэкӏэ уэ иджыпсту къытелъэдэнурэ къэфэнум. Къэфэфынум. Тхьэм уигъэпсэу, Тхьэм жьыщхьэ махуэу куэдрэ Тхьэм укъытщхьэщигъэт. Пшынэ ӏэпэр бгъэщащэу, пшынэ гъуагъуэр бгъэщатэу, пшынэ узэуэр ди къуэпс, ди гукъуэпсым кърикӏуэрэ ди лъэр щӏигъэкӏыу мис ауэдэу куэдрэ уи пшынэ макъыр зэхэтхыну Тхьэм жиӏэ. Нобэрей уи махуэмкӏи дынохъуэхъур, кхъыӏэ, зы лъэӏу закъуэ диӏэщ, уи пшынэбзэм дегъэдаӏуэ. Кӏуэри зэ фӏэкӏа фезмыгъэдэӏуэнум а зырикӏым. Кхъыӏэ, шэнт къытхуифхьэ моуэ, пшынэр, пшынэр. Дыхьэзырщ, дыхьэзыр псори къахьыну. Иджыри зэ ӏэгуауэ макъкӏэ къедгъэблэгъэнщ Къуэдзхэ Абубэчыр. Алий къеблагъэ. Ауэ зэрымыщӏэкӏэ зыхуэхъуа ӏуэхущ ара сэлам зрахыу утыку щӏитыр. Тхьэм уигъэпсэу. Докӏуэр-тӏэ? Теунэхэ Абубэчыр. Уей, мы шэнтхэр ебгъэкӏуэтэкӏ хъууэ щытам ирагъэкӏуэтэкӏынурэ къэфэнутэм псори. Тхьэм уигъэпсэу, дыбгъэгушхуащ, Абубэчыр, мыри нобэ уи махуэм теухуауэ. Тӏэкӏу пшынэм сесатэкъыми, къысхуэвгъэгъун сыщыуащ. Ауэ, нтӏани, зы вжесӏэн, нобэ сыкъалъхуа къудейщи, емыкӏу сыкъэвмыщӏ, нэгъуэщӏкӏэ сщӏэркъым. Етӏанэгъэ Тхьэм жиӏэрэ, дыузыншэмэ илъэс пщӏей ирикъунущи, мис ауэдабзэу дызыхэпшэнщ, дыгушхуэнщ, дыкъэфэнщ, уи пшыналъи дебгъэдэӏуэнщ. Тхьэм жиӏэ. Фезэша? Къыпытщэрэ? Си гуапэ утыкум къызогъэблагъэ Теунэхэ Джэмал. Тхьэм уигъэузыншэ, Тимур. Фӏэхъус гуапэ дэтхэнэ зыми фызох. Мыдэкӏэ Тимур щӏэупщӏа, фезэша жери. Хьэуэ жыфӏэу зэхэсха, хьэмэрэ къысщыхъуа? Къысщыхъуара хьэуэр, хьэмэрэ зэхэсхара хьэуэр? Тхьэм фигъэпсэу. Гуапэу дэтхэнэ зыми сынывохъуэхъу нобэрей махуэ лъапӏэмкӏэ. Зи хабзэ, зи бзэ, зи напэ зыхъумэжыфын лъэпкъ Тхьэм дищӏ. Тхьэм фигъэузыншэ. Хьэлэлагъэ тхьэмыщкӏагъэу хэт ар жызыӏа? Хьэлэлагъэ акъыл лӏыгъэ хэт ар жыхуаӏар? Си адыгэ лъэпкъым хуэдэ щыӏэу жаӏэу гум имыдэ. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. ӏуащхьэмахуэ ди тхьэмадэщ, ар ди жьантӏэдэсщ. Тенджыз ӏуфэр ди ӏэнапэщ, Кърым жьыбгъэр дэсщ. Си адыгэ лъэпкъым хуэдэ щыӏэу жаӏэу гум имыдэ. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. И ӏэнапэу тенджыз ӏуфэр адыгэр щысащ. Цӏэ фӏищахэр щӏыпӏэм плъыфэу нобэми къэсащ. Си адыгэ лъэпкъым хуэдэ щыӏэу жаӏэу гум имыдэ. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. ӏуащхьэмахуэу ди тхьэмадэ, лӏыхъужь уардэ уэ уи куэдщ. Кърым хуэдэу хабзэр быдэу, зэрыӏыгъхэу къыбгъэдэтщ. Си адыгэ лъэпкъым хуэдэ щыӏэу жаӏэу гум имыдэ. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. Пщащэ гуакӏуэ щауэ уардэ, си лъэр арщ сэ зыгъэбыдэр. Теунэхэ Джэмал. Тхьэм фигъэпсэу. Тхьэм уигъэузыншэ, мы ди Къэбэрдеишхуэм къуажэу хъуам къыдэкӏыурэ уэрэджыӏакӏуэ куэд къихьащ, ауэ Джылахъстэней щыщу зы щӏалэ закъуэ къытхэтщи, моуэ нэхъ гуапэу къедвгъэгъэблагъэ. Хьэтыхъухэ Асчэр. Упсэу, Тимэ. Фи пщыхьэщхьэфӏ псоми сэлам гуапэ фызох. Нобэ ди гуфӏэгъуэшхуэщ, нобэ ди лъэпкъ зэхуэсщ. Дэ догуфӏэр, догушхуэр, насып дыгъэр къытхуопс. Уейжи фыкъеуэт ӏэгум, уейжи маржэ фыджэгу. Адыгэцӏэр уафэгум нэсу дэ щыдогъэӏу. Си адыгэ лъэпкъ дахэ, си псэу си адэжь хэку. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фыкъеуэт ӏэгу. Адыгэхэм ди лъэпкъыр щӏылъэм ныщигуэшащ, Къэбэрдейуэ ди щӏыгум дызэхуишэсыжащ. Уейжи фыкъеуэт ӏэгум, уейжи маржэ фыджэгу. Адыгэцӏэр уафэгум нэсу дэ щыдогъэӏу. Си адыгэ лъэпкъ дахэ, си псэу си адэжь хэку. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фыкъеуэт ӏэгу. Нэхъыжьыфӏхэр мэхъуахъуэ, нэхъыщӏэхэр щодэӏу. Ди зэфӏэкӏым хэдгъахъуэу, жаӏэу Тхьэшхуэм йолъэӏу. Уейжи фыкъеуэт ӏэгум, уейжи маржэ фыджэгу. Адыгэцӏэр уафэгум нэсу дэ щыдогъэӏу. Си адыгэ лъэпкъ дахэ, си псэу си адэжь хэку. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фыкъеуэт ӏэгу. Кавказ псом щыщӏэращӏэу тетщ адыгэр дунейм. Хэт и ӏуэхуи зэдащӏэу зэрыӏыгъхэщи уей. Уейжи фыкъеуэт ӏэгум, уейжи маржэ фыджэгу. Адыгэцӏэр уафэгум нэсу дэ щыдогъэӏу. Си адыгэ лъэпкъ дахэ, си псэу си адэжь хэку. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фыкъеуэт ӏэгу. Уейжи фыкъеуэт ӏэгум, уейжи маржэ фыджэгу. Адыгэцӏэр уафэгум нэсу дэ щыдогъэӏу. Си адыгэ лъэпкъ дахэ, си псэу си адэжь хэку. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фыкъеуэт ӏэгу. Си адыгэ лъэпкъ дахэ, си псэу си адэжь хэку. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фытхуеуэт ӏэгу. Уэркӏэ сэ сыропагэ, маржэ фыкъеуэт ӏэгу, маржэ фыкъеуэт ӏэгу. Тхьэм фигъэпсэу. Адэкӏэ ди гуапэу ди пшыхьэр къыпещэ Теркъулхэ Астемыр. Къеблагъэ, Астемыр. Псоми фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ. Ди дунейр мамыру, дыузыншэу, дызэкъуэту, махуэ куэд къизыгъэхьэн, зэрыӏыгъын дэтхэнэ зыри Тхьэм дыздищӏ. Къыпыдощэ. Щызгъэтынт мы щӏылъэр щхъуантӏэу, сытым щыгъуи щызгъэтынт. Щхъуэкӏэплъыкӏэу, зэи мыгъуатэу, удз гъэгъахэр пызгъэтынт. Щысщӏэр мы дунейм сфӏэмащӏэу, дэни лъагъуэ щыхэсшынт. Сызыхуэзэм псэр гумащӏэу, дыгъэ бзийуэ зесшэкӏынт. Аращ гъащӏэр, макӏуэ гъащӏэр, и ӏэмыщӏэм дримых. сигу къабзэм и лъэӏу мащӏэр жысӏэ пэтми зэхимых. Аращ гъащӏэр, макӏуэ гъащӏэр, и ӏэмыщӏэм дримых. Мы сигу къабзэм и лъэӏу мащӏэр жысӏэ пэтми зэхимых. Си гурылъыр джэрпэджэжу, ауэ схуитхэм дэзгъэщӏынт. Цӏыхур цӏыхум емыщэжу, зыр зым щысхьу згъэпсэунт. Сигу и макъыр зэхих сфӏэщӏу, уафэ къащхъуэм сыдоплъей. Сыкъеплъыхмэ, псыжэм щещӏэу, пщӏащэ гъуэжьхэр псым щожей. Аращ гъащӏэр, макӏуэ гъащӏэр, и ӏэмыщӏэм дримых. Мы сигу къабзэм и лъэӏу мащӏэр жысӏэ пэтми зэхимых. Аращ гъащӏэр, макӏуэ гъащӏэр, и ӏэмыщӏэм дримых. Мы сигу къабзэм и лъэӏу мащӏэр жысӏэ пэтми зэхимых. Хущӏэкъун хуейщ лъэпкъым ехьэлӏа фӏы псори егъэфӏэкӏуэным, зегъэужьыным, хъумэжыным. Абы пэлъэщын къару дэтхэнэ зы адыгэми Тхьэм къыдит. Аращ гъащӏэр, макӏуэ гъащӏэр, и ӏэмыщӏэм дримых. Мы сигу къабзэм и лъэӏу мащӏэр жысӏэ пэтми зэхимых. Аращ гъащӏэр, макӏуэ гъащӏэр, и ӏэмыщӏэм дримых. Мы сигу къабзэм и лъэӏу мащӏэр жысӏэ пэтми зэхимых. Теркъулхэ Астемыр. Тхьэм фигъэузыншэ. Фыпсэу. Тхьэм игъэузыншэ. Иджыри зы пшынауэ ӏэзэ, джэгуакӏуэ гуп Къэбэрдейм я пшынауэ пашэу Щӏанкӏэхэ Темырлан. Си гуапэу къызогъэблагъэ. Къэбэрдей къафэжь. Уафэр къащхъуэу, щӏылъэр щхъуантӏэу, ди щӏалэхэр гъущӏыпсэу, ди пщащэхэм зэӏусэм псэр къыпагъакӏэу Тхьэм дыуигъэпсэу. Еуэши! Хьэпщӏэхэ Тамерлан. Куэдым ящӏэж къыщӏэкӏынщ, минитӏрэ пщыкӏублырауэ пӏэрэт, пщыкӏуийрауэ пӏэрэт, хэгъэгу джэгушхуэ япэу щытщӏар. Егъэлеяуэ лъэщу, дахэу цӏыхухэр зыхэтшэфауэ щытащ, абы къыкӏэлъыкӏуи, къыкӏэлъыкӏуэ гъэми лъэщу тхуэӏэтащ иджыпсту. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, джэгушхуэ, хэгъэгу джэгушхуэр тхуэӏэткъым, ауэ Тхьэм жиӏэрэ дыпсэурэ дыузыншэмэ, махуэшхуэ джэгур къэхъуащ жытӏэу дызэхыхьэжыфынщ. Махуэшхуэ джэгу уэрэдымкӏэ зыкъыхуегъазэ Щокъуийхэ Мурат. Евгъэблагъэ! Тхьэм дигъэпсэу, тхуэфӏын, тхуэугъурлын махуэ Тхьэм тхуищӏ. Дыдогъажьэ. Ди пшынэ ӏэпэхэм къапсэлъыр зырызми, зэхуосри къафэр тенджызщ. Щӏыгушхуэр ди ӏэгум, ди лъэгум догызыр, пшынауэхэр зи нэмыс. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Май махуэм ехуэхыр щӏылъэри щхъуантӏэкӏэ гъэгъахэр гум и бжьамийщ. Бэракъыр мэгуарзэ, допсалъэр усэкӏэ, догуфӏэр гурыгъу ди бийщ. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Лъэпхъуамбэр шэсауэ мес дадэ къыдокӏыр, утыкум бгъащхьэу ефэкӏ. Выджытэр къэгъани ди нани къыдэкӏыт, махуэшхуэр уи нэр щимыкӏ. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Мазэр уэздыгъэщи щӏоплъыр ди щӏыб, лъэпкъыбэр зы быну дызэдоджэгу. Джэгуакӏуэм хъэцӏыр щыщӏолъэлъ и ӏэгу, махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Махуэшхуэ джэгур зэщӏоблэ. Щокъуийхэ Мурат! Тхьэм дигъэпсэу. Нтӏэ иджыпсту мы утыкум къедгъэблэгъэну унагъуэр теплъэкӏи дахэу, унагъуэкӏи зэкӏужу апхуэдэщ. Сытым дежи щапхъэу къапщтэ хъунущ, Тхьэм иригъэфӏакӏуэ, Тхьэм игъэбагъуэ я унагъуэри, дэри дрогушхуэ. Фщӏэуэ пӏэрэ хэтми? Бэчхэ Азэмэтрэ Беслъэнейхэ Ренатэрэ. Къевгъэблагъэ! Пщэдджыжь нэхулъэм вагъуэр полъэлъри, къуалэбзуубзэр мэхъур пшынэбзэ. Бзум я бзэ дахэр сфӏощӏ си анэбзэ, ар си анэбзэ, си адыгэбзэ. Къэтӏысыт сибгъукӏэ си анэ дыщэ, гущэкъу уэрэдкӏэ къызэӏущащэ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Жыгей мэзыжьу жьым къигъэушым, ныдэуэршэру псынэр мэушэ. Сынэӏущащэр сфӏощӏ си анэбзэ, ар си анэбзэ, си адыгэбзэ. Къэтӏысыт сигукӏэ си анэ дыщэ, гущэкъу уэрэдкӏэ къызэӏущащэ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Апщий! Гъатхэ накъыгъэм щӏыр игъэпсалъэу, мурхэр бэвыгъэу къызэрылъалъэ. Щӏылъэм ӏурылъыр сфӏощӏ си анэбзэ, ар си анэбзэ, си адыгэбзэ. Къэтӏысыт сигукӏэ си анэ дыщэ, гущэкъу уэрэдкӏэ къызэӏущащэ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Къэтӏысыт сигукӏэ си анэ дыщэ, гущэкъу уэрэдкӏэ къызэӏущащэ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Сэ бзэуэ сиӏэр, ар си анэбзэщ, ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Ар си анэбзэщ, си адыгэбзэщ. Тхьэм фигъэузыншэ, дэтхэнэ зыми сэлам гуапэр фыдохыр. Нобэрей махуэр зытеухуа ди нып лъапӏэм и пщӏэр тӏэтыфыну, и пщӏэр тхъумэфыну, къинэмыщӏауэ бзэр, хабзэр абы дыщӏыгъуу къемыкӏуэкӏмэ зы мыхьэнэ иӏэкъыми, зезыхьэфын, зыхъумэжыфын, ди щӏэблэм ябгъэдэзылъхьэфын Тхьэм дыздищӏ, тхуэмэхуэн Тхьэм ищӏ. Иджыпсту дгъэзэщӏа уэрэдыр илъэс бжанэ хъуауэ къыдокӏуэкӏыр, къыдогъуэгурыкӏуэр ди щӏыналъэм, ди хэкум. Пщӏэ зыхуэтщӏу, лъэпкъми, жылэми фӏыуэ ялъагъуу Мэремыкъуэ Хъусен мыгъуэм игъэзащӏэу щытащ. Иджыри зы уэрэдкӏэ къыпытщэну дыхуейщ. Уэрэдым зэреджэр Адыгэ уафэ, дауикӏ, зыщӏэ, зыцӏыху къыфхэтхэщ. Зэгъусэу, дыздежьуужу, зы дыхъурэ жытӏэмэ дахэ хъунут. Щыблэр къыщыуэм щыщӏэдзауэ, вагъуэзэшиблым деж нэсыху, аращ дэ гъуэгуу дызытетыр, ди хабзэр, ди бзэр тхъумэжыху. Апщий! Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, Уэгум сихьамэ, щӏылъэр си плъапӏэщ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Уи къалащхьиблым зыкърагъэщхьу, вагъуэзэшиблыр жэщ зэщӏоблэр. А блым еянэу нэхъ епщыгъэкӏыу си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкуа. А блым еянэу нэхъ епщыгъэкӏыу си гурыфӏыгъуэр адыгэ хэкуа. Чи! Уи губгъуэ кӏуэщӏым шэфу хадыкӏыр Тэрч къызэрокӏри псыдзэ зэхешэр. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэр къэсхьынкъэ. Шым сыгъэшэси, дэни сыгъакӏуэ, вагъуэ жыпӏамэ, дыгъэр къэсхьынкъэ. Уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Уи нэр зэдэплъэм, уи лъэр лъоӏэсыр, гум имылъами, улъэӏэсагъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Еуэ-маржэ! Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Адыгэ уафэ, адыгэ щӏылъэ, уи лъахэм ситмэ, дунейм сытеткъэ. Бэчхэ Азэмэт. Тхьэм фиузэщӏ. Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Тхьэм дызигъэузыншэ. Тхьэм уигъэпсэу, Азэмэт, Тхьэм уигъэузыншэ. Нтӏэ, иджыпсту зэхэфхыну уэрэдыр зыхуагъэпсар ныпыр аращ. Къыддэфӏыгъмэ, фыкъыддежьумэ, ди гуапэщ. Сэри си гуапэу утыкум къызогъэблагъэ Абейхэ Рустам. Ди пщыхьэщхьэфӏыуэ Адыгэ ныпым и махуэ лъапӏэмкӏэ дэтхэнэ зыми си гуапэу сынывохъуэхъу, иугъащӏэ ди адыгэ лъэпкъыр. Илъэс мин ӏэджэ лъэпкъым къикӏуащ, хьэзаби зауи нэгум щӏэкӏащ. Уами адыгэр зыбгырыдзын, лъэкӏащ и хабзэр ихъумэжын. Уами адыгэр зыбгырыдзын, лъэкӏащ и хабзэр ихъумэжын. Адыгэ ныпыр уэгум щыхуарзэм, пшынауэм ӏэзэу пшынэр игъабзэм, дытетмэ екӏуу адыгэ хабзэм, мыкӏуэдыжын адыгэбзэр. Псэм япэ сыт щыгъуи напэр идгъэщмэ, мыкӏуэдыжын адыгэпсэр. щыӏуащ. Зытахэм лъэпкъым папщӏэ зи гъащӏэр, хуэхъунщ ди щӏэблэ дахэр хуэфащэ. Зытахэм лъэпкъым папщӏэ зи гъащӏэр, хуэхъунщ ди щӏэблэ дахэр хуэфащэ. Адыгэ ныпыр уэгум щыхъуарзэм, пшынауэм ӏэзэу пшынэр игъабзэм, дытетмэ екӏуу адыгэ хабзэм, мыкӏуэдыжын адыгэбзэр. Псэм япэ сыт щыгъуи напэр идгъэщмэ, мыкӏуэдыжын адыгэпсэр. Ой-ра, ой-ра, Адыгэ ныпыр уэгум щыхъуарзэм, пшынауэм ӏэзэу пшынэр игъабзэм, дытетмэ екӏуу адыгэ хабзэм, мыкӏуэдыжын адыгэбзэр. Псэм япэ сыт щыгъуи напэр идгъэщмэ, мыкӏуэдыжын адыгэпсэр. Адыгэ ныпыр пшынауэм ӏэзэу дытетмэ екӏуу адыгэ хабзэм. Псэм япэ сыт щыгъуи напэр идгъэщмэ, мыкӏуэдыжын адыгэпсэр. Тхьэм фигъэпсэу. Абейхэ Рустам. Сыт зиӏысыр гулъытэр? Гулъытэр мис мы нобэ фэ вгъэлъэгъуаращ, пщӏэр нобэ вгъэлъэгъуаращ, фи щхьэ пщӏэ хуэфщӏыжри мыбы фыкъекӏуэлӏащ. Ди адыгэ ныпыр вгъэлъэпӏащи, лъапӏэныгъэ дэтхэнэ зыми Тхьэм къывит. Нобэ нэхъыкӏэ ӏуэхукӏэ Тхьэм дызыхуимыгъэс, дефӏакӏуэу, демыкӏакӏуэу дыпсэуну адыгэ лъэпкъыр Тхьэм жиӏэ. Уэ ди Тхьэу Тхьэшхуэ псынщӏэтеӏуэ фӏытеӏуатэ, уафэри щӏылъэри зезыгъакӏуэ. Цӏыхубэр зэлъэӏуу зыми емылъэӏуж, псори зыщыгугъыу зыми щымыгугъэж ди Тхьэшхуэм къыдигъэхъулӏащ нобэ къекӏуэкӏа ӏуэхури, ӏэ ижькӏэ дыублэри сэмэгукӏэ дыухыжащ, ди гъащӏэри мис ауэдэу екӏурэ ещхьу етхьэкӏыну Тхьэм жиӏэ. Нобэрей ӏуэхур къыддэзыӏыгъа дэтхэнэ зыри псоми Тхьэм фигъэузыншэ вжесӏэну сыхуейщ. Адыгэ лъэпкъыр дызэрыӏыгъмэ, дылъэщ. Мы ӏуэхур къызэзыгъэпэщауэ, егъэлеяуэ щӏэгъэкъуэн тхуэхъуауэ Нартхэку гупым Тхьэм фигъэпсэу жесӏэну сыхуейт, мыхэр къэзыгъэбла Керихъан, Тхьэм уигъэузыншэ, мы ӏуэхухэр зыхэтхын щхьэкӏэ Даухэ Амин къытхэтащ, мыкӏэ тезыха Хьэмадинэ Щэмырзей сымэ. Куэд щӏэгъэкъуэн тхуэхъуащ, ауэ зы улахуэ хэмылъу дэ дывдэӏэпыкъунущ, дэращ ди щхьэ щӏэтщӏэжыр жари къэкӏуащи, Тхьэм фхудигъэщӏэж гуфӏэгъуэкӏэ, гуфӏэгъуэр ди бэу, дахэр ди быну дыпсэуну Тхьэм жиӏэ! Удзым и къуэпсымрэ псым и жылэмрэ щыӏэхукӏэ адыгэ лъэпкъыр Тхьэм дыщигъэӏэ! Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Адыгэ уей-уей! Хьэпцӏейхэ Бацэ нобэ егъэлеяуэ къыддиӏыгъащ, ар тщыгъупщэкъым. Ипэ дыдэ сэри мы утыкум сыкъихьэнурэ фи макъыр къабзэу зэхахын щхьэкӏэ сэ сыфхуелӏэлӏэнщ, жери ауэдэу къытхыхьащи, Тхьэм уигъэпсэу! Уимыӏэри умылъытэри зыщ, жи адыгэм. Диӏэр тлъытэну нобэ дыкъыхуреджэ зэманым. Купкъэмрэ купщӏэмрэ зыгъэкӏуэд ди зэхэтыкӏэм фӏыр къыхэдгъэщхьэхукӏыну дыкъыхуезыджэр мис мы ныпращ ноби адыгэ ныпыр дгъэлъапӏэу Тхьэм дыздигъэпсэу. Мы ӏуэхум джэгу тещӏыхьыжын хуейуэ къысфӏощӏри, фынеблагъэ псори мо утыкумкӏэ. Утыкум дей джэгур щызэхэтшэнущ. Фыкъеблагъэт, жи! И лъабжьэмкӏэ псори фынеблагъэ! Адыгэ